Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcasts. Ke itumela gore be ke na le lona gape mo tsatsing la gompieno. Re bua ka dikgang tse e leng gore di ka fetola matshelo a rona tsa re 'ira botoka. Le mo gompienong re bua ka selo se se botlhokwa se re ka ithutang mo go sone, gore re seka ra letella dilo tse di diragetseng mo nakong e e fetileng gore di babalele dilo tse di ka diragalang mo isagong ya rona. Re patelesega gore re lemoge jalo gone gore go na le dilo kana go na le dilo tse re sa di direng sentle tse e leng diphoso. Re batho re dira diphoso, mme ga go reye gore ka gore re 'irile phoso go raya gore botshelo ba rona ba tshwanetse gore e be bo ikaega nako tsotlhe ka se re se dirileng se e leng phoso. Re tshwanetse go lemoga gone gore go na le dilo tse dintsi tse e leng gore di a direga, tse e leng gore ga re di itumelele kana ga re ka ra di itumelela ga di direga. Mme dilo tse tsotlhe tse di kgona gore e be e le dilo tse dinyenyane tse e leng gore ga di ye go 'ira pharologanyo epe e kalo. Mme go na le dilo tse e leng gore ke diphoso tse di kgonang go nna ditona, tse e leng gore di ka senya selebego sa rona le serodumo sa rona. Mme dilo tse tsotlhe tse ga di diragetse, di diragetse. Re tshwanetse go amogela gore di diragetse, e be re tshela re itse gone gore mme re ka tshela, re ka nna le bokamoso bo bo rileng ntswa re dirile dilo tse di ka tswang di re thabisitse dithong. Re tshwanetse go itse gone gore ka go tlhoka kitso ga rona re felelela re 'ira dilo tse di babalelang matshelo a rona kana tse di 'irang gone gore e be re ka lebiwa ka leitlho le lengwe mo botshelong. Mme dilo tse re tshwanetse gore re itse re na le makoa a e leng gore a kgona go 'ira gone gore e be re dira dilo tse re sa di itumeleleng kana tse di 'irang gone gore e be re ka kgalwa kana ga nna le sengwe se e leng gore go ka buiwa ka rona ka sone se se sa nnang sentle. Dilo tse tsotlhe tse di kgona gore e be di 'ira gone gore botshelo ba rona e be bo ka nna bosula kana bo tlogela go na le dente e nnang botlhokonyana mo matshelong a rona. A re patelesegang gone gore re tshele le yone matshelo a rona otlhe. Re tshwanetse gone go itse gone gore diphoso tsa rona kana dilo tse re di dirang tse di sa nnang sentle di 'ira gone gore botshelo ba rona bo ntseng bo le dingalogale bo nne le dingalo ko pele. Jaanong ga re 'ira diphoso re tshwanetse gore re itse gone gore dilo tse ke dilo tse e leng gore di kgona go felela di 'irile gore matshelo a rona a ba thatagalela pele. Jaanong ka gore le motho yo e leng gore ra re ke mosiami yo o feletseng o nna a nna le dikgwetlho kana botshelo ba gagwe bo nna bo emeletswe ke dikgwetlho. Jaanong mme ga re 'ira diphoso re 'ira gone gore e be re ka thatagatsa le botshelo bo ntseng bo le thatagale. Jaanong mme re tshwanetse go lemoga jalo gone gore dilo tse ke dilo tse di diregang fela ka gone gore re dirile diphoso botshelo bo kgona gore kgarameletsa ko morago. Jaanong e nna kgang ya gone gore ga re sepe ebile ga re batho ba sepe ka ntata ya gone gore re 'irile diphoso kana re 'irile sengwe se se 'irang gone gore e be re kanyadiwa kana ra lebelwa ko tlase. Jaanong go mo re patelesega gore re go tlhaloganye e be re tshela re itse gone gore mme botshelo ba rona ga go reye gore bo tshwanetse go fela ka ntata ya gone gore re dirile dilo tse re sa di itumeleleng. Mo ditlhaloganyong tsa batho ba le bantsi re batho kana ga re batho go lebilwe gone gore re 'irile eng se e leng gore sa nyatsega kana sa totega. Jaanong mme gomo re tshwanetse go ela thoko ga se kgang ya gone gore ka gore mo ditlhaloganyong tsa batho ga o motho ka gore o kile wa dira sengwe se ba sa se itumelelang. Ga go reye gore ga o motho ka gore ba akanya yalo. Botshelo ba rona bo mo diatleng tsa rona ebile re ka fetola botshelo ba rona ba nna botoka go sa kgathalesege gone gore
past ya rona kana history ya rona e ntse jang. Re patelesega gore re tlhaloganye e be re itse e be re tsaya botshelo re bo baya ka bo tshwanetseng gore e be bo ntse ka teng. Batho ba le bantsi ka gore re kile ra dira diphoso mo nakong e e fetileng ba tsaya gone gore re tshwanetse gore e be re a tholwa kana e be re tshela ka lekgobo le sekgopi sa dilo tse re kileng ra di dira. Gomo ke gomo e leng gore re tshwanetse go ela thoko. Re irile diphoso kana re ira diphoso ebile re a tswalela re ira diphoso. Mme dilo tse di a tshwanela gone gore e be re ka tshela re letalela batho gone gore ba re tshedise e le kgang ya gone gore ka gore o kile wa ira yana mo nakong e e fetileng ga wa tshwanela ke dilo tse dinte kana dilo tse di siameng. Ga go a nna jalo ebile a re a tshwanela gore e be re tshela jalo. Ke go mo e leng gore re tshwanetse go itse gone gore re a go nna re thothomisiwa kana re botswa dipotso ka dilo tse re kileng ra di dira tse e leng diphoso kana tse di sa nnang sentle. Gomo ke ka ga batho ba ntseng ka teng, ke ka ga batho ba irang dilo ka teng. Mme ga go reye gore ka gore ba ira yalo re tshwanetse gore e be re itsenya dingalo ka ditshwetso tsa bone tsa go tshelela ko morago. Yaanong rona re tshwanetse go akanya le go tshelela ko pele. Fela ka gone gore re kile ra ira dilo tse di sa nnang sentle mo nakong e e fetileng ga go reye gone gore re tshwanetse gone gore e be re tsaya gore ga ka ke ra bankanya dilo go ya pele. Dilo di a bankanyega go ya pele ebile botshelo e bo tshelega go ya pele. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ebile ga se go mo re tshwanetseng gone gore e be re ka itsenya dingalo thata ka gone. Re irile diphoso mo nakong e e fetileng mme diphoso tse ga go reye gone gore di tshwanetse gore e be di re tama e be e le go mo e leng gore go re itsa go tshela go ya pele. Ga ka ke ra itetelela go nna makgoba a dilo tse di diragaletseng kana dilo tse re di dirileng, dilo tseo di diragetse di ko morago. Yaanong ga di le ko morago ga re di tlogele ko morago re tshelele pele ka gore botshelo a bo a ema ebile botshelo a bo eme ka gore re irile diphoso. Mongwe le mongwe wa rona o tshwanetswe ke go fiwa tšhono ya go tshela gape kana go tswalela a tshela go ya pele. Re tshwanetse gone go lemoga gone gore re ka nna mo setilong se se siameng sa botshelo le rona re akola dintenyane tse di botshelo bo ka re di neelang ka ntata gone gore re batho. Ga go reye gore ka gore re kile ra ira sengwe se se sa nnang sentle mo nakong e e fetileng go raya gone gore ga re sa tlhole botho ba rona kana setho sa rona se fokotsegile. Ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoge e be re tshela ka gone. E be re sa letelele gone gore batho ba ba akanyang gone gore ba siame go heta ba bangwe e ba ka re kgoreletsa go akanya le go dira le go tshela botshelo bo re ka bo tshelang. Mongwe le mongwe o tshwanetse gore a itse gore ga e le gore ke katholo e na le nako ya gore e simolola ga kae e helela ga kae. Le batho ba ba irileng melato ba hiwa nako gone gore ka gore o bone molato wa go nna dingwaga tse kana mo toronkong kana wa go nna dingwaga tse kana re go lebile. Dilo tse ke dilo tse e leng gore tshwanetse gore re di itse ebile be re tshela re itse gone gore botshelo ntswa bo re atholela dilo tse re di dirang tse di sa nnang sentle. Mme go na le phelelo ya katholo e helelang teng. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore e be re go itse ebile e be re tshela. Yaanong mo e leng gore ya go nna kgolo ga botshelo botlhe e nna kgwetlho, ke go mo re tshwanetseng gore re go lemoga. Ga ka ke ra itetelela go thelele go nna makgoba a dilo tse di diragetseng ko morago. Ga ka ke ra itetelela go nna makgoba a diphoso tse re di dirileng re tlabe re sa itirele sentle ebile re tlabe re ikitsa go tshela. A re itshwareleng ebile be re lebelela ko pele re itse gone gore re ka tshela go ya pele. Hela ka batho ba le bantsi ke gore ba le ko gatebebe ka go bua ka diphoso tsa bone tsa batho ba bangwe. Gomme re tshwanetse gore re go ele toko. Ga gona ope wa rona yo o nang le tokelo le tshwanelo
ya go bona diphoso tsa mongwe ka gore rote re diphosong. Ha matshelo a rona ka ela thoko, go na le sengwe se re sa se direng sentle, go na le sengwe se se sa nnang sentle ka rona. Yaanong mme ga go ntse jalo, ga re be re goroga mo goreng, e be re ka lemoga gore diphoso tsa batho ba bangwe ke diphoso, e be re di tlogela, re tswala mo tsone, re tshelela botshelo go ya pele. Yaanong ga matshelo a rona a ka sekwa-sekwa, go a go ithelwa go na le sengwe se e leng gone gore gongwe a sa diragala yaka sa ba bangwe gongwe se ba se dirileng se ile sa batho ba se itse ebile ba se bona. Rona tse dingwe tse re di dirang batho ba bangwe a ba di itse ebile a ba di bone, e be nna nkare rona re botoka mo go ba bangwe, e be le gone gore gang kry-ega ya gore re ka tsaya nako ra bua ka diphoso tsa ba bangwe, mme a gona ope wa rona o na le tokelo le tshwanelo ya go dira jalo. Mo botshelong bo re bo tshelang, go tshwanetse gone gore go itse gone gore re tshwanetswe ke botshelo, go sa kgathalesege gore go iragetse mo nakong e fetileng. Re tshwanetswe ke go lebelela pele ebile ra itse gone gore botshelo ba rona bo ka fetoga, re ka tshela matshelo a re a eletsang. Ntswa go na le dilo tse re ka sekeng re di itumelele ga re lebelela ko morago. Jaanong re tshwanetse gore re itse gore ga re diphoso tse re di dirileng, ga re diphoso, re ne re dirile diphoso kana re dirile diphoso. Gape go mo re tshwanetseng gore re go itse ke gore ga ke ra tshelela botshelo ko morago, we are not our history, kana ga re lebelele botshelo bo bo ko morago e be e le bone bo e leng gore re ikaga ka bone. Botshelo bo a tswelela, ga re makoa a rona, re na le makoa mme ga re makoa a rona. Re batho ba e leng gore ba na le makoa, ba e leng gore ga ba bereka ka thata mo makoeng a bone ba ka nna botoka ebile matshelo a bone a ka fetoga. Re tshwanetse go lemoga seo ebile re tshwanetse go tshela jalo. Ga la ka gore go na le sengwe se re sa se dirang sentle mo nakong e fetileng, ga re a tshwanela go ithalosa be re ikaya ka dilo tse re sa di dirang sentle. Re batho ba ba ka nnang le bokamoso, kana re batho ba ba ka dirang go heletse gore matshelo a rona a tokafale. Ke go mo re tshwanetseng gone gore re go itse bokamoso ba rona bo ka fetoga ga dikakanyo tsa rona le ka ga re itebelelang ka teng go ka fetoga. Ga re ka dira yalo re tlabe re ipha tšhono ya gone gore mme matshelo a rona a ka fetoga kana a nna botoka. Yaanong ga re fetsa re ka lemoga gone gore bokamoso ba rona bo ka nna botoka ga re ka itebelela sentle kana ga re ka bona dilo yaka re tshwanetse go di bona. Ga e le gore re ya go letella dilo tse di diragetseng mo nakong e fetileng, go nna tsone tse di busang ditlhaloganyo tsa rona le ka ga re iponang ka teng, ga ka ke ra kgona go akola se se ka re diragalelang go ya pele, ka gore re tlabe re ipona re sa tshwanelwa ke sepe se sentle se se ka diragalang. Re tshwanetse go itse gone gore re se ka ra letella dilo tse di diragetseng mo nakong e fetileng gore senyetsa bokamoso. Gongwe ke gome re sa tshwanelang go letella ka tsela e pegela. Re ka nna le bokamoso, re ka tshela matshelo a re a eletsang go sa kgathalesege gore go iragetseng mo nakong e fetileng. Bokamoso ba rona bo ka bulega ba re ata ga re ka itetelela gone gore re ithothora dilo tse di diragetseng mo nakong e fetileng ebile re a tshela go ya pele. Ke gome go molemo mo re ka go dirang. Re tshwanetse gone gore re se ka ra iphitlhela re tshwana le khukhwane e pitikang boloko e bo pitikela ko morago. Ga re berekele ko morago, re tshwanetse go lebelela ko pele, ra berekela ko pele, ra lebelela bokamoso e seng gore go ne go diragalang ko morago. Ga re pitiki, ga re a tshwanela go pitikela matshelo a rona ko morago. Re tshwanetse go lemoga selo seo, re ka ikakolela botshelo go ya pele ga re ka goroga mo goreng re amogele dilo tse di diragetseng mo nakong e fetileng,
mme be re itse gore bokamoso gape bo mo diateng tsa rona re ka bo tseela tshwetso ra amogela gore ga re tshelele ko morago re ya pele ebile ra go dira gote mo go tshwanetseng gore re amogele se se ka re diragalelang go ya pele. Ke a leboga.